Imijekelo izaba 10. USandile Dumisa wase-KZN noLucky Monyebane wase-Northwest ngamadoda lawo asengaphakathi eqongeni la ezama ukuxhola. Ukhumbule ke uSandile Dumisa ophuma ezandleni zikaBhunu Mthalane uSanele asayizana into ezinkulu kungekho zithonga ziphumayo. Akhumbule aMonyebane i-southpaw ke inxele into enkulu uxhola kakuhle ngejebhu yakokwabo, okanti uSandile indoda ethe ncothu ngesithomo nengalo zakhe ayisaba injinga yase-KZN yephondo lase-KZN. USandile ehlukuzela inhloko ethi kuMonyepana andivanto. ULucky uziquthile igazi zakhe, uzama ukungena ngaphakathi. ULucky uyabona amehlo akhe athe ntsho ebusweni kukaSandile. I-concentration left ne-right iyachazela uba ngumlo wentshinga yase-Northwest lo. Phosa wonke uLucky ngala right yakhe. Sandile wazama umxina ezitanjeni, wabetha uLucky, wagqiba wangena kwi-clinch. Khawuleza usompempe wabehlula uSylvia Mukaila. Laphuma ingxele kwangoko, izithonga zakhe zabetha emoyeni uLucky uMonyebane. Uthi igqatsi zakhe uLucky Monyebane wasibeka phezulu i-straight right sakhe uSandile Monyebane, wakhawuleza wafuna ubuyisa ezo zinto ezo, left and right izithonga zakhe uLucky. USandile wavela kulo mjikelo wesibini ngoku sesithi nam ndiyakwazi uyenza le, kodwa wabanjwa zizithonga ezibuhlungu uSandile ziphuma kuLucky Monyebane. Watyhuda ngoku sompempe, wakhawuleza wabakhupha kwi-clinch. Lucky Monyebane ephinda i-hook yakhe, zama ukugqobhoza kwigazi zikaSandile. Sandile naye ezama ukuzikhulula odumisa. Short punches from Lucky Monyebane, short punches from Lucky, wababiza i-jab yakhe Lucky Monyebane, jab kaLucky Monyebane ayiqobhozi, uyamsayiza ngayo, uyayibeka nje. Sandile watshona ezantsi, wadibana ezithonga zikaLucky Monyebana zade zazibhini, wapheleza wakhawuleza umjikelo. Amjikelo ngowesithathu abangena kuwo, jikelo ngowesithathu ngoku. Akhawuleza uLucky amva bembiza besithi Lucky Boy, ezama ukhawulezisa ngejebhu yakokwabo, zama ubetha i-combination, kodwa uSandile kungona ngoku ingathi uyafuthumala naye. Straight right sakhe uLucky, waziqutha igatsi zakhe uSandile, wazibeka phezulu, waziqutha wazibeka phezulu, eqonda inxele liyafika, libetha straight punches, zaphuma macala izithonga. Monyebane esenguye osebenzayo ngoku, is working hard inside kuSandile. Sandile wa-deliver zakhe ii-punches. USandile mde, unesitomo, une-reach. He doesn't want to fight outside, ufuna unyathelana toe to toe noLucky. ULucky is very fast. USandile uyazoja kula toe to toe. ULucky dig deep, wabamba nge-left wakhe emhlathini. Usompempe wathi izithonga zenu nibethane ezantsi. Ha, izidonga zikaSandile zazibini zahlala ebusweni entyafunweni kuLakhi Monyebane. Lakhi wakhupha izithonga left no right, azihlalanga kakuhle ezo zithonga. Sandile waqutha iigatsi zakhe, wabheka phambili, waxhola ngejebhu yakokwabo. ULakhi yena eyakhe ijebhu uyayidablisha. Lakhi again. Lucky left and the right. He's throwing those punches to Sandile. Lucky left and the right again. Sandile clinched, but Sandile delivered two punches. Lucky left and the right. And close quarters now. Sandile zama ukuxhola, ekhokelisa ngejebhu yakokwabo. Sandile ngejebhu yakokwabo, inqindi likaLakhi labetha umoya. Sandile wakhomba, ebetha icombination, wadibana namanqindi evela kuLakhi. Lakhi left and right, ambeka ngasezitanjeni kwicanvas. Sandile wazama ukuzikhupha. Left right, clean punches from Lucky Munyebane. Ihook ka Sandile, hook ka Sandile, double it up. Sandile left and right. Lucky clinched. He clinches. Sandile still delivering punches. Left and right ezo zithonga ziphuma kuLucky Munyebane. Sandile ufuna umshiya kwicanvas, wamfaka kwicanvas, waphela umjikelo okhawulezayo, ayaqhizana. Iyava ke kuthiwa makangayi naye toe to toe. Bathi uLucky Munyebane makangayi toe to toe nedodana uSandile Dumisa. Asayizana, straight punch sakhe uLucky, nesesibini, nesesithathu, hlala ebusweni kuSandile. Lucky kwakhona, left and right, zalandisa ezo punches, left no right zikaLucky zibetha umoya, zifike ngasekho uSandile. Izithonga zihlala kwigatsi ngoku. Sandile ubheka phambili, unyathele flat footed, uba uyaqonda uba elinxele lingamuyisa nanini na. Lucky Monyebane wabamba ngo-left no right, izithonga zakhe zibuhlungu, waphinda ngala right yakokwabo. Sandile uziquthile igatsi zakhe, is protecting his face. It's cuts up for him. Overarm vela kuLucky Monyebane. Asebenza uLucky, is working. Sandile wasebenza naye, kodwa gqiba wakhupha iright yakokwabo, ayihlelanga kakuhle la right kuLucky. Aphinde ayi-toe to toe nangoku. USandile akafuna ulwa ngaphandle, uthi masibethane, masinyathelane, anyathelene ngeentupha ngoku. Sandile wasiphosa kuLucky, ebemfaka ezitanjeni, kodwa the referee said okay, enough is enough. Jab kaSandile ayihlelanga mntu, xhoma igatsi zakhe phezulu uLucky Munyebane. Ezama uxhola uSandile, ade afuna ukuzovova, atshone phansi. Xhoma phezulu igatsi zakhe ngokuLucky. USandile wathi hayi, andikakufumani ngolu hlobo ndikufuna ngalo. Left kaLucky bethu umoya. Xhonywe phezulu igatsi zikamadodana omabini, akho zithonga ziphumayo. No punches delivered. Lucky with the left. He misses. Sandile. Sandile decides now all of a sudden that I'm going to fight outside. He knew that Lucky was hitting him. He said, now I'm gonna use my reach. Let me fight outside. Left and right ezozithonga ziphuma kuLucky Monyebane. Aphinde uLucky kwakhona. Ufuna umvalela kwicanvas. Lucky kwakhona left and right. Wavala uSandile ngekhathi zakho kwabe ekhusela ubuso bakhe. Zama umsize uLucky, walahla ngo-left no-right. Sompempe wakhawuleza wabohlula kwiclinch. He separated them. There's something that she's saying to the boxers. Says, you must please listen to me now. Bazawude babethane ngeentloko ngoku. Akho sithonga siphumayo. Exhola ngoku uSandile. Eqala udakadaka wangathi unespringi ngoku apha phambi koLucky. Lucky walahla ngo-left no-right. Emfulathela uSandile emzele ngomva. Inqindi likaLucky libetha umoya. Sandile wakhawuleza wabuya umva ngoku. Inqindi likaSandile alihlelanga kuLucky. Lucky ubetha icombination left no right, ezozithonga zahlala kakuhle kuSandile. Aphela umjikelo wesihlanu. Sompempe uthi makosulwe ikona kaLucky Monyebane, othina amanzi lakona kodwa mayidibane. Wenyuka ngoku afuna ungcosha uLucky, wafuna ulingana noSandile ngokwesithoba. Lucky waxhola, zama ungena ngaphakathi uLucky, wade wangena, walahla ngo-left no-right. Sandile uzama uphuma kwicanvas, qhina phezulu uLucky, wabetha ihook enhle. Sandile i-right yakhe, straight right, sibetha umoya. ULucky wabetha 1-2 i-combination. Lucky yahlala i-right yakhe emhlathini kuSandile, waphinda uLucky kwakhona wagqobhoza kwezagazi ke-straight right. USandile usezintanjeni. Sompempe wakhawuleza ubohlula, wathi othi kuLucky Monyepao noSandile, sanukubethana ngasemva, sanukubethana emqolo, sanukubethana ekhosi. Straight right sikaLucky sigqobhoza kwigazi zikaSandile. Jebhe entle kwakhona kaSandile. ULucky watshona waxhwila ngo-left no-right, dibana no-left no-right ovela kuSandile. Zakhawuleza izithoka macala omabini. Sandile wazama ngokuLucky. He's applying pressure kuSandile. He's throwing some blows ngoku. He's throwing some blows uLucky kuSandile. Izithonga ezihle, eziklini, zicocekile izithonga zikaLucky. USandile uyabuyisa naye kodwa ezikaLucky. ULucky ubetha isithonga ecombination. Ngako phinde ebetha nge-left hook yakhe. Wahlala ebusweni uLucky ngala right. 4-4 uSandile. He's down. The referee started counting. There is no coming back. The official time of the stoppage, 2 minutes, 23 seconds in round number 7. For your winner, via KO, and the new Northwest Provincial Junior Lightweight Champion from the Kebu Village, Northwest, Lucky, the Genius, Munyebani Bokaba.